そういうジョークが言えるようになったんだね。ギター弾いてんだね。毎日言ってますよ。練習したいから。社長ですよ。来ました。社員150人だもん。じゃあちっちゃい一戸建てはダメね。大きいビルじゃない。世田谷まで来てくれたから。早くやれよ。そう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 。大変だ。この間、そうだったんだ。はい。テイクワン。テイクワンいきます。だってあれを飛び出した3番ぐらいでいいじゃない。はい。Hello, darkness, my old friend. I come to talk with you again. Because the visions are free creeping. Let this see my love while I was sleeping. And the vision that was bright there in my brain to remain within the sound of silence. ハイパーションの上のコート歌ってたんだ。逆なんだね。サウンドが。逆だった。Neath the hero of a street lamp, I drew my collar to the corner down, where my eyes were stared by the flash of the neon light. Street and night, I touch the sound of silence. I need a man and light a soul. 10,000 people, maybe more. People talking without speaking. People hearing without listening. People writing songs that voices never shared. No one did disturb the sound of silence.